Hostile dropping into the area. Watch the skies. No second chances. Resurgence has been closed. Gas is inbound. Marking new safe zone. You're losing ground. Move it. Scrap the contract. It's over. You've made it to the top five. Smash it. Bounty target identified. Have a little fun, yeah? Back in it to win it. Gas is inbound. Marking new safe zone. Gas is right on your tail. Gas is inbound. Marking new safe zone. You've got gas moving in. Marking new safe zone. Victory. This is what you trained for. The bounty target is down. Mark.